La balada del Álamo Carolina. Haroldo Conti. Uno piensa que los días de un árbol son todos iguales, sobre todo si es un árbol viejo, pero no. Un día de un árbol viejo es un día del mundo. Este Álamo Carolina nació aquí mismo. Exactamente. Aunque el Álamo Carolina, por lo que se sabe, viene mediante estaca, este creció solo. Asomó un día sobre la tierra seca, entre los pastos duros. Un pastito más, un miserable pastito expuesto a los vientos, al sol y a los bichos. Y él creyó, por un tiempo, que no iba a ser más que eso, hasta que un día notó que sobrepasaba los pastos. Y cuando el sol se vino más fuerte y templó la tierra, se hinchó por dentro y se puso rígido y sentía una gran atracción por las alturas, por trepar en dirección al cielo, hasta que sintió que había dentro de él como un camino, aunque todavía no supiese lo que era eso. Lo supo recién al año siguiente, cuando los pastos quedaron todavía más abajo, y detrás de los pastos vio un alambrado, y detrás del alambrado vio un camino, que era una especie de árbol, recostado sobre la tierra, con una rama acá, con otra rama allá, igual de secas y rugosas en el invierno, y que florecen las puntas en el verano, pues todas rematan en un mechoncito de árboles verdaderos. Por ahí andan los hombres, y el loco viento empujando nubes de polvo. También ya sabía para entonces lo que era una rama, porque después de las lluvias de agosto sintió que su cuerpo se hinchaba y en efecto aquí y allá, y una parte de él se quedó ahí, no siguió más arriba. Torció a un lado y creció sobre la tierra de costado, igual que el camino. Ahora es un viejo álamo Carolina, porque han pasado 12 veranos, por lo menos, si no lleva mal la cuenta. Ahora crece más despacio, o casi no crece. En primavera echa las hojas en el mismo sitio que estuvieron en otro verano. Y por arriba brotan unas crestitas de un verde más encarnado que al caer el sol se encienden como por dentro. Pero él ahora no pretende más que eso, esa dulce luz del verano que lo recubre como un velo. Y dentro de esa luz está él, el viejo álamo. Todo recuerdo. De alguna manera, ya estaba así hace 12 veranos, cuando asomó sobre la tierra, y crecer no fue nada más como pensarse. Solo que ahora recuerda todo eso, se piensa para atrás y no nace otro árbol. En eso consiste la vejez, perder memoria. Ahora es el comienzo del verano y acaba de revestirse otra vez con todas sus hojas de manera que como que recién están echando el verde más fuerte. Son como pequeños árboles cada una. Por la tarde, cuando el sol declina y se mete entre las ramas del álamo, este se enciende como una lámpara verde y entonces llegan los pájaros y se remueven bulliciosamente entre las hojas, buscando dónde pasar la noche. Y es el momento en que el viejo álamo Carolina recuerda. A propósito de la noche, los pájaros y el verano. Recuerda, por ejemplo, a propósito de los pájaros, el primero de ellos, que se posó sobre la primera rama, que ha quedado allá abajo, pero entonces era el punto más alto. Ya casi no da hojas y es tan gruesa como un pequeño árbol. En aquel tiempo era su parte más viva, y sintió el pájaro sobre su piel, un agitado montoncito de plumas. Descansó un rato y luego reemprendió el vuelo. Recién 2 veranos después, cuando divisó la primera casa de un hombre y detrás de ella
la relampagueante línea del ferrocarril, una montera armó un nido en la horqueta de la última rama. Cortó y anudó ramitas pacientemente. Y así el álamo se convirtió en una casa. Supo lo que era ser una casa. El alma que tiene una casa. Como antes supo del camino y del alma del camino, ese ancho árbol florecido de sueños. Ese nido se columpiaba en el extremo de la rama, y él, aunque gustaba del loco viento de la tarde, procuraba no agitarse mucho por ese lado. Le dio todo el cobijo que pudo. Echó para allí nomás unas hojas. Al final del verano, los pichones saltaron del nido y los sintió desplazarse, temblorosos, sobre la rama, con sus delgadas patitas, para tomar el pulso una y otra vez, y por fin lanzarse y caer en el aire como una hoja. Un árbol en verano es casi un pájaro. Se recubre de crocantes plumas que agita con el viento y sube con solo desearlo, desde el fondo de la tierra hasta la punta más alta. Salta de una rama a otra, todo pajarito, ave de madera en su verde jaula de fronda. Ese verano fue el mismo del ferrocarril. Antes viene la casa. No vio la casa por completo, ni siquiera cuando años después trepó mucho más alto, sino que ve ahora mismo, desde el brote más empinado, un techo de chapas que se inflama con el sol y una chimenea blanca que al atardecer lanza un penacho de humo. A veces el viento trae algunas voces. Con todo, él ha llegado hasta la casa, en alguna forma, a través de las hojas de otoño que arrastra el viento. Con sus viejos ojos amarillos ha visto la casa aún por dentro. Ha visto al hombre, flaco y duro con la piel resquebrajada, como la corteza de las primeras ramas. La mujer que huele a humo de madera. Un par de chicos silenciosos con el pelo alborotado, como los plumones de un pinchón de montera. Con sus viejas manos amarillas, ha golpeado la puerta de tablas quebradas. Ha acariciado las descaradas paredes de adobe y encalado, y mano, ojo y amarillas alas de otoño, ha corrido delante de la escoba de maíz de Guinea, trepado nuevamente al cielo en el humo oloroso de una fogata que anuncia el frío, el tiempo dormido del árbol y de la tierra. El ferrocarril pasa por detrás de la casa, pero hubo de trepar hasta el otro verano, cuando volvieron las hojas y los pájaros, para entrever el brillo furtivo de las vías cortando los trechos de la tierra. Ya había sentido el ruido, ese oscuro tumulto que agitaba el suelo, porque el árbol crecía tanto para arriba como por debajo. Por debajo era un árbol húmedo de largas y húmedas ramas que penetraban en la tibia noche de la tierra. Por ahí vivía y sentía el árbol principalmente. Por ahí su día era un día del mundo, así de ancho y profundo, porque la tierra, que palpitaba debajo de él, le enviaba toda clase de señales. Era un fresco cuerpo lleno de vida que respiraba dulcemente bajo las hojas y el pasto y sostenía cuanto hay en este mundo, incluso a otros árboles, con los cuales el viejo álamo Carolina se comunicaba a través de aquel húmedo corazón. Al este, por donde nace el sol, había un bosque. Lo divisó una mañana con sus ojos verdes más altos, y todas sus hojas temblaron con un brillo de escamas. Era un árbol más grande, el más grande y formidable de todos. Al caer la tarde, con el sol,
cruzado, barriendo oblicuamente los pastos que parecían mansas llamitas, los árboles aquellos ardieron como un gran fuego. Por la noche, el álamo apuntó una de sus delgadas ramas, aquellas en dirección, y recibió la respuesta. No era un árbol más grande, era un bosque, es decir, un montón de árboles. Tierra emplumada, alta y rumorosa hermandad. ¿Por qué no estaba allí? ¿Por qué había nacido solo? ¿Acaso no era como el resumen del bosque, cada rama de un árbol? Todas estas preguntas le respondió el bosque. Sus hermanos, noche a noche. Esta y muchas otras, porque a medida que se ponía viejo, en medio de aquella soledad, se llenaba de tantas preguntas como de pájaros a la tardecita. Los árboles no duermen propiamente, se adormecen, sobre todo en invierno, cuando las altas estrellas se deslizan por sus ramas peladas, como frías gotas de rocío. Es entonces cuando sienten con más fuerza todas aquellas voces y señales de la tierra. Los animales de la noche salen de sus madrigueras y roen la oscuridad. Un pájaro desvelado vuela hacia la luz de una casa. Un bulto negro trota por el camino. Los grillos vibran entre los pastos como cuerdas de cristal. Un perro aúlla en la lejanía. El hombre se da vuelta en la cama y piensa cuántas fanegas dará el cuadro de trigo. En este mismo momento, en esta noche tan quieta, la semilla está tragando ahí abajo. El árbol la siente germinar. Siente su pequeño esfuerzo, cómo se hincha y se despliega y recorre pulgada por pulgada el mismo camino que ha trazado el deseo del hombre, que ha vuelto a dormirse y sueña con una suave marea de espigas amarillas. Y fue por ahí, por la tierra, que el árbol tuvo noticias del ferrocarril, cuando un día sintió ese tumulto que subió por sus raíces. Tiempo después, luego de divisar la morada del hombre, vio por fin aquella alocada y ruidosa casa que con chimenea y todo corría sobre la tierra, y supo por ella que además de los pájaros, gran parte de cuanto vive se mueve de un lado a otro, y el viejo álamo, que entonces no era tan viejo, pero sí árbol completo, sintió por primera vez el dolor de su fijeza. Él solo podía ir hacia arriba, trazando un corto camino en el cielo, y al comienzo del otoño volar en figura, según el viento, en la trama de sus hojas. En cierto momento, después de la caza, el tren se transportaba entre sus ramas, y a veces el penacho de humo llegaba hasta el mismo álamo. Esto dependía del viento, del cual, por instrucción de los pájaros, el viejo álamo había aprendido a extraer otros muchos sucesos. Según soplase, él agitaba sus hojas como verdes plumas y simulaba temblorosos vuelos. El viento subía y bajaba en frescas turbonadas por dentro de aquella jaula vegetal, provocando, de acuerdo a la disposición del follaje, murmullos y silbidos que complacían al árbol músico. Todo esto se aprende con los años, un verano tras otros, y luego, para el árbol, son materia de recuerdo en el invierno. El invierno comienza para él con la caída de la primavera, cuando cae la primera hoja. Un poco antes nota que se le adormecen las ramas más viejas, y después el sueño avanza hacia adentro, aunque nunca llega al corazón, a ese corazón de árbol. En eso siente un tironcito y la primera hoja planea sobre el suelo. Así empieza. Después cae el resto.
y el viento las revuelve, las dispersa, corren y se entremezclan con las hojas de otros árboles. Cuando el viejo álamo Carolina ya se ha adormecido, piensa quietamente en el luminoso verano que de algún modo ya está en camino a través de la tierra, el tibio surco de su savia. La lluvia oscurece sus ramas y la escarcha las abrillanta, como si fuesen de almendra. Algunas se quiebran con los vientos y el árbol se despabila por un momento. Siente en todo su cuerpo esa pequeña muerte, aunque él todavía se sostiene. Sabe que perdurará otros veranos, hasta que allá por septiembre, memoria y suceso se juntan en el tiempo y un dulce cosquilleo sube desde la oscuridad de la tierra. Reanima su piel, desentumece las ramas y el viejo álamo Carolina se brota nuevamente de verdes ampollas. El aire ahora es más tibio y el hombre, al que observaba desde el brote más alto, recorre el campo y espía las crestitas verdes que acaban de aparecer sobre la tierra. Para mediados de octubre, el viejo álamo está otra vez recubierto de firmes y oscuras hojas que brillan con el sol cuando la brisa las agita a la caída de la tarde. El sol para este tiempo es más firme y proyecta sobre el suelo la enorme sombra del árbol. Fue en este verano, cuando el sol estaba bien alto y la sombra era más negra, que el hombre se acercó por primera vez hasta el árbol. Él lo vio venir a través del campo, negro y preciso sobre el caballo sudoroso. El hombre bajó del caballo y penetró en la sombra. Se quitó el sombrero cubierto de tierra, después de mirar hacia arriba y aspirar el fresco que se descolgaba de las ramas. Se quitó el sudor de la frente con la manga de la camisa. Después el hombre, que parecía tan viejo como el viejo álamo Carolina, se sentó al pie del árbol y se recostó contra el tronco. Al rato el hombre se durmió y soñó que era un árbol.